nari mfise akantu ariko nari nifuza bikunze tuzosohokana umunsi umwe ndabicarike ndabahereza umushahara wa mbere nuvutse neza umwe tujye turyoherwe turashaka komanda ndaza arakumva uvuze kumwa no kurya uvuze neza ndazi komanda arakumva okay nagenda abasezere nje ku kazi nsubireyo nshinga usamenyesha ivyo bintu hamundi musi nzoza niteguye neza amace dusohoka Jendi baza nta kibazo ukuri burani yego estime wibuka gafude nawe randakwibira ndagurwa ariko uraba kanuwe reka izuba ryanyakiye nyene ngacu ubibona oya nangorane we nzokugurira ikazi ndabizi kuko oya reka ndaguherekeza sawa sawa musigaye ya bombo ndiza vraiment uroranigwe uroranigwe cyane imana kuja imbere yego murakoze sawa sawa Kumengo meze neza nibiki Abonye ko Imana ikura kure kandi umugambi w'Imana ushika kugiye Yohama ni vize cyane gusa chef kumengo meze neza hari kibazo gihari Wa okay Chira kugenda Musigare murayaga na komanda turabona natugiye ariko tugiye mu gatoye we kuciye ufunga isura nk'uko umenga n'ibiharage byagashe bimaze iminsi 3 bidashushwe kwara estime yaronse akazi cyane ubabaye cyane ko batagupangiye inzu nka oya nariko narota mbabarira nakubwiye ejo nzira wicaye hasi urimvira uravuga ati musaza wanje ibyo kwambwira nibyo ukuri umva n'ubu tubandanye inkuru imwe aba ariyo dukomerezaho none gashanda koza ikintu kibi none ubundi muntu witeze ko azogukura muri iki kinogo ushaka kujyamo ninda atari giye musaza wawe reka je nta kinogo ndimo kandi by'ibyo ngoma ndabikwihaniza ahubwo nta mvu ubona imbere yawe nta musara ubona mu maso yawe ubwo umbwira ati ntabavuga ati warozwe ntabona reka n'ukuri je mbona ari umunezero kubera ko ndi kumwe n'umwana wanje jewe umwana wawe sindamukwangiye je ndimo ndashaka gusa kugira ubone yuko imbere hiwawe ari habi urumva je nshaka gusimbura uwo mugazo urumva reka ndagukunda mushiki wawe Jengira ni bindu wa uri kurira sindabutahura ngene buri munsi woza ruko tuyaga ku nkuru imwe yonyene sindi ko ndakubaza ikintu kimwe tino ngoma ndagusubira uwo mugabo azokwemera kubungabunga gufata neza bikari n'umugabo n'abana banje ahubwo je oya kumatuma tuyahage kumanuzi none je sindi ko ndagutahura niyo mpamvu ntakeneye kugumanga icara aho tuyahage ugumanga nunuzi uma icara aho tumaye tu njomba Umva renda kwari. Ubundi uri kumwipfuriza kuja kuba mwibarabara. Mbere ndakubarire tuyage. Ana kuca gushaka kuma wifata nk'umwana. Ubu warakuzi yarakwigishije ibyo wabonye. Kaka je narakubwiye. Ibintu je uri kurambwira. Na bicanga bigasekirina. Nta nimwe nakimeshobora kumva. Kwanza banze kumwana komanda. Je ndabona menga umva ndakubwire wowe umva icyanda kubarira mushike wawe ute nta rukunda gufitiye wowe bisaba rero yuko ugarura ubwenge usubiza agatima kaje musaza wawe ndakubwira ibintu byumva je sinshaka uzosigara ndi nyakama kuri ino sinari mfite tuvukana sivyo umviriza ndakubwira nanje ntuntubone cyankava ahubwo wewe nukuri ugomba wikura amata mu kanwa urabe Dani yaragupangiye inzu je urabe nkina afashe muga muri umwanya uriko uravuga ngo Dani ngo ibiki nibindi none ushaka tuzobeho gute ni igikushaka gushika ko muri uyu mwanya cyo shaka gushika ko shaka gukurokora mu cobo none undoko ushaka nze tubare muri iryo shambure tubayemo oya sico ushaka ujya mugabo nta rukunda gufita ujya mugabo ni inzoka ni shetani ujya arimo aricisha bugufi imbere yawe kwereke urazinzi gafise Jimmy sose duhuye nyene namambona hekenye musaya akitwengesha muga nkabona ko ariko arakenye musaya kavuga ati uyu muntu uyu urumva hari ikintu ubone reka reda kwereke uburyo bworoshe ushobora kuntahura sivyo urabona iyi nzu ni inzu nini sivyo inzu imwe byumba hafi 8 9 none kubera iki yumviye kuja kumpangira
uravyumva ubwo rukundo rwo gufata amafaranga ngo agende kundihira amazu ayo mafaranga yarabuze kandi kaziyokora hajya rero urazi ikintu nabonye yashatse ku buryo nimba ntazoshaka kuniga azokunige ata muntu numwe avyumva hamwe azovuga ati yagomba inda niyo yamuhitanye uzobupfuye ahubwo abantu batahura kwinshi jewe ico niyumviriye yanse ko mwamunze muri abagabo babiri umugore wawe yaragiye aravuga ahubwo Dani afise ubwenge bwinshi hajya yashatse gusa kukorohereza wewe none wumva mwa muri abagabo babiri none wumva wo kwisanzura gute kunyorohereza none ikindi nigiye we n'umuti wari umviriza ndakubwire kaka ndabisubiyemo guhe no munsi ntuze wongere usubiye kumbwira ngo Dani amfashe ngo azomfata nabi ngo arika nyifuriza ikibi ndakwihanije kandi ndakwihanije uje kuntemberera tuzoganira gishiki na gisaza ivyo mu rugi wacu twibuke na mama ariko gusubira kumbwira ngo Dani ngo azomfata nabi ngo nta ngo ndiyotunga inda yundi mugabo ntudusubire kandi ndakwihanije ure uhaye agaciro abantu b'imbwa bagomba kukwica je musaza wawe undaba nk'ikimbwa ihaze ewe nje ndazi ko nzorugwana kandi nzorutsinde vyanje n'ivyanje namaze kuvyita ivyanje uburyo burenga 10 mfise ndazi butatu bwonyene ni fye Destiny ndakumva yandi makuru y'imisi ni sawa ubu ndashima no kuri umerewe neza sana kubona ubu ni sawa ibintu bimeze neza tagatoni wose yani wose Imana aramfashije ndava muri uryo buzima bubi bumerewe neza ariko je ndatangaye ingene umunelefona agasaki niyo mpamvu nakwitavye yego ku buriri numviritse abagabo ntibabura ico bayaga burya utari umugabo w'imbwa ntubura ikiyagugiranya n'umugabo mugenzi wawe kuko ibibazo biri mu isi biraba abagabo bose okay ico nari manzi mise nguhamagarira rero si ikintu gusa cikiyago gusa nashaka ko tugirana nawe ndazi ko utavyakire neza wowe ngoma ndaguhamagara bazi ko je nawe tutahuza ariko bijya vyaraheze vyararenganye nta kamaro ko kuguma mu bintu nkabijya ndakubatse Dani mupfaniye Dani ujyanye n'undi mupfaniye nakimwe n'umugenzi gusa ambo umugenzi kurereye umugore singo ndagutahura neza Dani n'umugenzi wawe ndabyumva ndabitahura ivyo nakubwiye akurereye umugore Yvette mupfaniye Yvette yazara umugore wanje bafise inda yiwanje sawa Yvette yahoze ari umugore wawe afise inda yiwawe Dani imarayika ivuye mu ijuru ti umugabo ndamurondera hanyuma urumva ni marayika yavuye mu ijuru ije kugufasha wewe umugore ukora ibyo ushaka utabatangugire uhevuru namutamike ninda hamadani arere avyare akurerere nigo rukundo wabonye Dani ubona ko ari umuntu mwiza ko ari wo mu marayika n'umutumwa rero yaje kurangura ibibazo by'iwawe umva ndakubwire wa muhungu burya hurakuze sivyo uriko uranyumva burya hurakuze ikintu cyari rero ushaka kumenya no mwanya nico cyane nicatumye ndaguhamagara ibintu byose Dani yakoze menya ko tarukunda gufitiye sivyo uwo mugabo yokurerera umugore akakurerera ninda yawe uwo mugabo wamubonye uwo mugabo afise ubwenge bukwiye mu mutwe arezona neza yokurerera umugore wawe wateye inda yahoze ari n'umugore wiwe niko gashimo yo bashatse kuguha ko wamutereye inda ko wamukoreye byamunaniye uranyumva ndagutahura ahubwo Dani umugamba afise n'umugamba ukomeye cyane sivyo ahubwo wowe ikintu gikwiye gukorwa vuba bwa ngombwa ewana tani inkoko irabika gerageza uguruke mu mutwe kuko bijya bintu Dani yakoze ntihabikoze kubwo urukundo agukunda wewe sivyo icagamije ko arafise umugamba arafise ifundo yafunditse kuko Dani je ndamuzi n'umuntu mubi n'umuntu w'umunyakibi n'umuntu yashishwe uko uranyumva
gerageza wuguruke mu mutwe nawe ufate decision nk'umuntu w'umugabo kuko iki kintu ntikibaho ntigikunda ko hari umuntu w'umugabo yoje kukurerera umwana wawe ari mu nda ahubwira ngo wazokwibaruka neza ngo umwana ndamurera uri umuntu w'umugabo nta soni ko je ngaho ukajya ukaryama ngo yakuriye n'inzu ngo biki n'ibiki we ntumva nako afise ikintu ariko arategura ibombe izokurimbura ucupfa ukaguma Shiva amajambo yose wavuze nayumvise ariko ivyumviro vy'iwanje nivyiza nabonye Dani yankoreye iri sanse niki nivyo je kumbwira nibihuje na gato ntibihuje na gato Dani naramukoreye ikibi ndavyemera kandi avyemanga Dani muri cya kibi namukoreye naho narahuye n'amakuba muri amakuba niya nayo uribuka ko nafunguriwe kwa Dani uribuka ko no koga noga kwa Dani uribuka ko ni kamba mbiri yo kungurira ari wanguriye ari Dani nyene uribuka yuko n'inzu nabamwo ubu naronse akazi ubu ndakora urabibona ko nsa neza ari we yayindihira ku buryo ndonga n'akazi ndamubwira ati mutama warakoze naramushimiye naratanze n'ikimazi cyo kumushimira kanatsinda aremera n'umugore jewe na umugore we je namuteye inda aremera aramurera kanatsinda bati n'umwana ari mu nda jewe ntiyavuka zomuyasira none niko gashima ubona ko yagukoreye kugira akurere umugore wewe wanyoye ubuki bwose uravidura ibintu byose uraheza acavuga ati reka ndagushimireza n'uwo mugore ndamurere niyavyara nzorera wewe mbega wowe uri iki kwisi Shivari Shivari genda ziko wowe kuva ubwa mbere je nawe twahutse bira byari bya kera ubu dutegerezwa kuyaga nk'abantu rero n'ubu dutegerezwa kuyaga nk'abantu ako bonyosha uko tofuma tubanza turuko nyene tudahutse ahubwo genzi kumamagaye ngana nzi ko umamagaye kubera je nawe twunge dusure kandi kubumwe twubahane dukundane none uje kumbwira ibintu nk'ibi iyo virus je nipfinyinjiye umva mayureke masoma mayureke ndakobari iyo virus je mayureke tuyage tuba turayaga niko kugiza ukuri yuko atarukundo ujya mugesera gufitiye kuko bijya bintu ntibibaho yaramutaye umugore yaramutaye agomba kumwica uramutora ameze neza uramurera uravyumva nk'umwana wawe utamunzi uravyumva ijya rero ni ikintu ukwiye kumenya ico ugo rukundo Dani afise ni nyabaki erega ubona aho hajya twahumana sinari bwatahura ubu waramaze kuba bof sivyo ukuranyuma twarabaye umuryango umwe warinjiye mu muryango wacu kuko umaze kuba ufata mushikanje ukamugira umugore wawe ubu wimirije kuronka umwana avuye muri amaraso yiwacu sishobora kwemera ko nawe uja kugwa mu manga ndabibona sivyo ukuranyuma turamaze kuba umuryango naraciyumviye ko naho naguha makera tutahuza ndavuga ati ibintu ntibishoboka reka ndaguhamagare tuyage turamaze kuba umuryango dutegerezwa gusenyera ku mugozi umwe ikizokugwanya nanje kinda kigwanya ikizongwanya nawe ugwane naco Shivari nawe wobitora ukabintera mu rushinga ariko urushinga rwo runyarutse umuti umuntu agakira n'ingoga ivyo mbwiye ibipfa byinjiye mu mutwe no mu mutima wanje kuko ikiza Dani yankoreye agakorera n'umugore wiwe babana Yvette babanye neza akanyemeye ko azontungira n'umwana wanje ndakubwiza ukuri tworonka abantu nka 10 kwisi bameze nka Dani isi yo bibaye paradiso ariko wewe uri umwansi agureka dusome iyo sije tuyihindure umva ndakubwira ikintu kimwe urya ni inzoka ni gisato kimwe kinini nimba utazi Dani wari urya ni inzoka imwe mbi ni isato imwe mbi ni buca ruhoza urya mugabo ntufyirana ujya mu kuburya araguhuha akakwiyegereza akabwira inshuti ayo madepanse yose arikora sha reka dusome hama ivyo tuyaze turayaza ngo ashaka uzobitahura jewe ivyo umbwira byose na kimwe cinjira mu mutwe ujya n'umumarayika n'ukuri kw'Imana
Fata. Oh, karakorotse. King. Nawe ndakudekora. Uratsinze. Papa. Oh, genda kwa papa ura. Kuya. Mama ari hazana ibyo kujya turya. Mama. Ari mu gikoni. Hamagara mama. Hazana ibyo kujya turya. Vuga mama. None umunsi ntujya ku kazi. Umunsi naramaze kuvuga ko mfise akantu kampeshe muhira n'umunsi sinjewe nari ngahava. Iminsi nzinduka iki tusa. Niyo mpamvu. Okay, jena ariko narindenganye nyene ndavuga ati reka nce kuraba ko umuryango hari ndawuramutse. No cyenda gusanga aho mugabo n'ubundi naho ndahaciye biracinda bitomboreje nibavuga ngo ndabitore mu ryera nibavuga ngo ngira ntisinzwe ahevu. Mama nimvira imisi yaciye simike nkiyankarabi byabaye kuri mushikanje. Byabaye kuri jewe, byabaye kuri wewe, byabaye no kurujya muntu ze nyene yadukoreye ayimbwa, byabaye kuri yambwa yakagahungu. Byose bikavuga ati hari igihe wibuka ibintu ukavuga ukabura n'ukuntu woshima, ukabura n'ukuntu nyene wobivuga ko biba bikurenze. Kuko nk'ubu ndabye nk'ubu ubu ndishimira kuba nafise umuryango nkumbura nkavuga ati ngiye kuramutsa. Kuko nk'ubu urabona bofre kareho urumva naguhamagara ngo Dani muhungu wanje n'ibiki ariko ubu amazina yarahindutse vraiment uri bofre bikwiye. Ariko hari ikintu je nama nimvira buri munsi namashaka kubaza. Jewe ibikorwa vyiwawe umutima wawe ndashaka kumenya n'umutima wavuye mu ijuru canke n'umutima wavukiye ngaha mu isi gusa ko ibikorwa wakoze urukundo werekanye ibintu n'ubu bikincanga vraiment. Abavuzi b'Imana canke bavugishwa n'Imana canke abakozi b'Imana nibo babivuga neza ati kwisi turi ingenzi. Mu bisanzwe aha kwisi ni nk'uko umuntu aba apanze inzu apangiye uwundi muntu. Ubu habaye mu nzu y'umuntu ziti igihe kimwe nzoba ntari ngaha nzuza gupanga ahandi nzokubaka inzu yiwanje. Ni ukuvuga ubaye ahantu utahishimiye ngo nuko ari iwawe. Gikuru nuko uzi ko ubaye mu nzu y'undi muntu. No ku isi rero turi ingenzi nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. So kuba jewe nakumvise ngo byo wihangane kuba Yvette yaratwaye inda y'undi muntu sinzi ibyo wankoreye n'ibindi byabaye estime. Mu bisanzwe ikintu nohera ko kijanye no kuvuga ngo Yvette yatwaye inda y'undi muntu. Mu bisanzwe se w'umwana nyawe amenywa na nyina wiwe. Yego. Hariho ingo nyinshi ngahi Bujumbura canke no mu Burundi bwose no hanze y'igihugu. Zireze ugasanga umupapareza abana batanu azi ngo nabana biwe ariko ugasanga muri abo bana batanu nta mwana n'umwe wiwe arimo. Ugasanga bose nyina wabo yabakuye mu zindi nzira ariko rikaba ribanga rya nyina wabo wenyine. Jero kuba naragira ubuntu nkamenya yuko inda Yvette afise ari yundi muntu kubganje numva ko ari ubuntu sinumva ko ari kumco tuma tutabana nawe. Kuko nubwo twari kuba tubana ari gutwara inda yundi muntu sindabimenya. Kuko rero atabikoze akampishuka ati ndafise inda yundi muntu nimeze kunuku nuku numva ko ari kintu kitonteranya nawe. Hanyuma ivyo kuvuga ngo warankoreye ibibi nibindi ngo kuba naravyihanganiye ngo wibaza ko nabana bikoreye iki ngo umutima wanje wavuye mu ijuru. Mu bisanzwe ku isi kugira ubone ko wungutse utegerezwa kuba warigeze guhomba. Iyo wigeze guhomba ukabona iyo wageze iyo wungutse kandi urabona ati kumbe nungutse bivanye niyo navuye. Je mfatiye ku nari mbayeho ubwa mbere tutagihuza jewe nawe tubana nabi bya gihe tugomba kugwana n'ibindi narabona ko hari ikintu kibuze nta munezero nagiye nama muri stress kweke tuguma dushwana.
kijya gihe ntabana na Yvette naragira stress ntangura kuba imborerwa ndanywa amatabi ndanguki narabona ko hari ikintu mbuzi sivyo maze kubona rero ndose opportunity yo kugira ngo dusubire duhuze jewe nawe tunati jewe Chevare ni mwene wacu Chevare abone ko je ndi mwene wabo subire mbane na Yvette abo umugore wanje n'ibindi ni nkakunguko nakunguko kuri jewe ko nosubira kandi kugira umuryango mushasha kurabona na jewe umuryango wanje waraheze Daniela yarapfuye mama ntawuzi ko yapfuye cyangwa ari muzima urumva ntegerezo gukoresha ingufu n'umutima mwiza n'ubwenge no gusenga Imana kugira ngo nsubire nubaka umuryango mushasha ariwo urimwo kingi wanje arimwo wewe bofre wanje harimo n'umugore wanje ejo nawe uzorongora uvyara abana baze mu muryango tuvyara abandi na Yvette umuryango ucubandanya ubo munini hamujya mwana Yvette afise mu nda nawe umwana no w'igihugu na jewe sinzi neza ko papa ari we yamvyaye ubizi ni mama nawe kandi ntubizi neza namwe ntabyo bazi neza ababizi bose ni mama bacu ujya mwana wa estime niyumva ko amukeneye azuzambwira ati fasha mwene wacu warakoze iki niki umwana cye kumurera niba ati ntabyo nshoboye azoba ngaha n'umuntu nk'abandi nta mpamvu rero turitera stress gikuru n'umuryango no kugira umutima mwiza wo gufashanya hagati yacu no gusengeranira ego urambye ijambo rinyubatse nanje ndanyuzwe kuko ikintu cyo kurera umugore aje ava ku wundi mugabo utazi wigwarazanye utazi yindi mico azanye si ibintu bya bose ko ntibishobokera bose niyo mpamvu rero byama bincanga nk'imvi kavuga ati wowe umuntu nimba wowe ahubwo uri n'umumarayika kuko ibyo bintu ni hake biba no kuvuga ni hake nta naho byakabaye mu Burundi ni rya mbere ndabibonye cyo gituma rero byancanze navuga ati nitwaba turi kumwe na bofe tuzobiyaga ampa umuco kuri ico kintu nyene kandi se shaka no guteba urana naye ko ndanarengana oya ni wawe ntuvuge ngo ugomba guteba ukuri wawe ndiyo uravuga ngo ntuteba uri wawe ushaka uryama ushaka ugira oya gusa hari uduhuzu namesuye hajya mu rupango nawe urabona hari abantu benshi no habasanga batwanuye oya nta kibazo je ndi ngaha ndiko ndakina na kingi ndamwigisha no gutambuka gasigaye kihagarara ko ngo de duhaho kariga gutambuka kingi babasi gende ngo tugende nisa zinogazo kandi zirababa reka genda gusigere rero kugira oya nta kibazo muri weekend teramane rusange urabona ko uje ugiye Yvette mutabonanye ha mukanya oya uramubwira ko naciye oya ntangora naciye ko nubundi nawe nyene nzogara kumuraba ari ikintu ushaka ko dukemura muhira oya ntangora abone ijyanzo yari ya muhira yabaye nabi kubera imvura nyinshi hari ibintu ushaka ko dukora muhira oya nta kibazo tuzema ntangora ewa namusigare rero urakoze cyane sawa uncle bye bye akagarari bye wale turi kumwe sawa bye uncle bye useziriti bye ora kaburu turi kumwe rero sawa none kingi ushaka ikicara ushaka iki rero mbwira ushaka iki muri aragiye anko kingi bye ngira ati bye Esti. Ari komanda. Yo baba. Asha ndabona usigaye usa n'amafaranga kure. Buke Imana irakora. Akisema ndakubarika kuna takayezi uya. Imana irakora. Ewa haramazota gatanga wowe cyane. Imana irakora. Ariko n'ukuri jamusi wagiye atakana umgiye n'ukuri. Reka Imana igweza giye fasha bako. Komanda wo gumucorisha umwanya wose gumucorisha. Ndagucorisha. Uramagasha. Ujya munsi navyibagisha siko. Ariko no munsi okay. Ndibutse ko mfite 2000 bangaruye muri bisi. Umva rero ahore uvuze neza. Aha anye iproshete ya kabenzi rimwo n'icupa urajya kabenzi n'icupa ry'ugwa ngira kwanza mbe ari umuntu ari ngaho cha
mabuja ni je na mabuja twenyene mabuja yego danisia yagiye mu gisagara cheval nawe cheval nuzuka urya guma yerera nkimbwa y'umuci sa mu magari karibu none mu magari none ndinda mugoma manzushije no rushika none merci beaucoup nawe cumana gurira njibuka bwa mbere njambara ibishambara ashaka guhora mvugira wewe nejo ngarusi ndogura iki niki urakoze cyane sawa reka nakwamagara rero muhamagare sawa nabangutse namahoro sawa Yvette ko mutugende ataporogaramu Yvette meze neza ndashiye nakuminga nuryoyi wabaye reka no kuri je meze neza ndatanga cyane gose ko umbwiye ko udana atari ngako muri ko kininji nini bisanzwe reka mvuge ku ntego ku cyanzanye ko ndagutomboriyemo bacumugani mu kirundi ati urubanza rumwe ariko rumara zibiri Yvette uribuka ko je nawe twabanye ukaba umugore wanje nanjye nka mugabo wawe ndakuzi nawe uranzi nta kintu na kimwe ushobora kumisha nanjye nta kintu na kimwe ushobora guhisha rero icyo ngira ndakubwire nifuza kumenya kuri wewe nagira mbaze mbe Dani mubanye gute ho kufisa inda yanje agufashe gute nakujyagumba nagufata nabi cyangwa naguharika gerageza kukumenasa ko ufite inda yiwanje iviriza ndakubwira nta kamaro kamwe ko kumbanza uko mbanye na Dani kuko we muri umwanya ntaco dufana ni musazanje nta na kimwe dufana nta kamaro ko kuza kumbaza ibyo hama ukeneye kumbaza ivyinda tuzoarondera Dani umubaza kuko mwarabivuganye byose kandi kindi naco ntuze ko kubera wumvise ko umugabo wanje atari hari abari uza kunyibwirisha amajambo ngo sigaye ufise ibyo navyo nkeneye kumenya ico ndakubwiye coco ngaha mu rugi wanje nurekuriwe kuhaza n'umusuru Dani atari hari kwanza aho vyakabereye ni kera ahubwo kubwire mu rugo kandi nakubwiye ntuzogaruke ngaha mu rugo Dani atawe hari umviriza nakubwiye nugende nta bindi je dushobora kuvugana nawe kubera ko tumva estime kuva kera niko wamye umuntu kugira utahure bikugora mvira mu rugo ugende dore ko ntaho gasopo nayiguhaye kuza ngaha wumvise ko Dani ari ngaha atawe uhari bandanya inzira niba bikenewe estime bandanya ivyo nakubwiye vraiment n'ubu ntavyumvira nta decision urafata nk'umuntu w'umugabo wumve ko nakubwiye ibintu bizima pe cheval narakubwiye iyo sujet tuyireke je mu gihe turi kumwe nawe tugira duhure ntuzusagara kumbwira iyo sujet uzombwira ibindi bintu soit umbwire projet tugira dukore ko dutera imbere cyangwa umbwira ibintu ivyo bintu sinkeneye kuvyumva mu matwi yanje umva estime ndakubarira reka kwiyugara mu mutwe nimba Dani yaragufashije yagufashije ugikenye sivyo ko jeda n'ubwihonda muzi kuva tukira abana bato ndetse ko umuntu mubi w'umumesha ewana guca ruhoze agenda bukebuke ashobora kuba ariko aragutegura ubu mugaka kazokurya muri 2035 uravyumva kuko bijya bintu ntabikubwiye biraboneka biragaragara ubu ufise akazi ubu urakora amafaranga urayaronga sivyo none ubonanirwa no gutunga umugore gute nimba byarakunaniye uburyo ushobora kumureka ipero rya mugore wa je ndashobora kubigufasha mu buke
nkamukuzanira umugore wawe mugasubirana cyangwa nukimukunda waramugavye wamuhaye ibisiga Dani ni nk'igisiga ujya se umuntu nta neza muronderera ushaka zo kwicira n'umwana wawe n'imfura yawe iri mu nda Shiva nta kuntu wogeza kumena umutwe ariko navuga umva estimate ndakubarira ubu uri umugabo nyabaki wemera kurererwa n'undi mugabo umugabo usumbye n'ubwana habwo ubu ufise akazi uburyo urabufise icyo kunanirwa n'igiki umugore wateye inda abyariye ku wundi mugabo uri umuntu w'umugabo gihema utari kimuga utari impumyi reka iperi vyawe wakijuju usubirane wa munezero wawe wa kera kuko Dani ntamukunda Yvette nta na gato Jebazi ibihe twabara hajya ubumaraya bw'uburofa yagumazana akavuga ati te wa muntu ntari seri muga nawe ugomba ufata umuntu yagukunze umuntu watoye mwibarabara arakwigurura mwigura muga utakaza inzabu nk'iki Shiva nimba mufitani bifu na Dani sine ko je winshiramo je sindi gikoropesho cyangwa sindi gisamba bayozamo umwavaru wese ashaka jewe Dani nta kimwe dupfa Dani ni mukunzi wanje Yvette turavugana neza Dani andereye mwana ndakubwiza ukuri ivyo umbwiye negatife kandi nuso kumamagara umbwira ibintu estima yureki ibintu wowe uri kuraja kure ivyo ndikunda kubwira wowe ntukora bitahura neza none wowe wariyanse wanka n'amaraso yawe umwana avuga yitirwa uwundi mugabo se ahari wowe none warapfuye Chevare aguruka usohoke sawa basi mani guheza giye none gabashe nkora iki ko mbona Yvette asigaye mukunda cyane Dani ko mbona estime ngerageza ibishoboka byose kugira anyumve umugambi wanje ariko atigera nanyumva ansamira hejuru iyo ndamubwiye ikintu none jengire Dani nawe ewana ndabona ko ari ibintu bigoye ariko je sinzonanirwa muri urugamba narutanguje nikwije nisakaye aha tuzopambana na mpaka vyanke bikunda sindunanirwa ndunesha estime wanka wemera uzovyemera tu Yvette wanka wemera uzovyemera tu muzofasha mu rugamba rwanje tu je sinanirwa